Eish, ya ndzi ala mali. Mali, kasi u kwatele yini? I khale ndzi ku rindzerile. U khomiwe hi yini hikusa a wu fiki? Himpela a wu ndzi rhandzi. Ndzi vulavula na wena mali. Xana u ta fika rini eka mina? Xana u lo pfaleka tindleve ke? Ndzi hlamula, u nga miyeli. Xana u ta fika rini eka mina? A wu hlengeleteki wena mali, wa pfuta siku na siku. Loko ni ku gii, wa rheta, u rheta bya hlampfi ematini. Ya ndzi ala, a yi pfumeli mali. Swilaveko swona swi tele macheleni yona ya kayivela. Swa kahle ha swi lava kambe xipaci a xi tiyanga. Ha swi tsakela ku rheyila, nkingha hi yona mali. Hi yi na xihlawuhlawu mali leyi, van'wani vona ya va rhandza. Hina hi ximanga na kondlo. Loko mi twa ve ri yi nwisiwa kwini mali leyi? Hambi vo hi tshweta hi tipeni. Mali, ndzi damarheli u nga ndzi sukeli. Tana hi ta tshamisana swin'we. A hi vi buruku na bandi hi va na vudyelwani, u nga ndzi sukeli.